Aya, gari tu iman bishi ase de, kobole nai mok pra. Rasta cross kuribole bi bishi tok ase. Phul tu bishi bhal ase. Etu mascot osor te ase de. Aya, etu khan tu kiman ase? Ekta de? 200, 350. Etu bi 200 na? Aru etu 350. Hoi, hoi. Hello everyone, welcome back to my channel once again. Aji bi din bhal, iman bhal hua pra aji tu kam nokore, etu pra moi town te ekbar shopping ulai ase de, aru ki ki laga needs khan lobole sai thakibi de. Moi etia town hall bazar phale ahi kena ase, aru yate khushi khobor ekta likhi kena rakhi kena ase. Aya, Mokokchung, especially Mokokchung te thaka manu khan karne bishi khobor bhal ase. Ai, yate Thursday, every Thursday bazar bohibo, local bazar enika likhi kena ase, ai, signboard te. Moi etia Modern Hardware dukan te ahi kena ase, saman ekta lobole. Etu harpus tu lobole aise, ai gate te halibole. Etu wala pra tu dangor wala bhal hobo na ki? Dangor wala lobo na ki? Apunar tu sal kiman ase? Ha? 12. Aya, ai school jai na najai? Ha? Aru naam ki ase? Raju. Raju. Ai, iman bhal naam. Acha. Etu samosa tu loise. Kitna diya tha? 160. Aya, gari tu iman bishi ase de, kobole nai mok pra. Rasta cross kuribole bi bishi tok ase. Ekbar gari dhula bole ahi kena ase. Aru yate plants laga saplings khan alag alag kishim kishim bishi ase ai. Etu mascot laga osor te etu ground, public ground laga opposite te ase de. Yate ahi kena lobi ai, phul morom kura khan tu ai. Bishi bhal bhal ase. Aya, etu phul tu bishi bhal ase. Etu mascot osor te ase de. Aya, etu khan tu kiman ase? Ekta de. Oh, aro etu khan bi ai. Etu leaves tu ai. Ekta de 250 na? Bishi bhal ase. Etu bi ase. Etu bi. 200, 350. Etu bi 200 na? Aro etu 350. Hoi, hoi. Oh. Etu ase 250. Aro etu ki? Etu pine tree na? Pine tree, pine tree. Oh, aro etu ki la? Etu kongot. Ha? Kongot. Kongot. Hoi, hoi. Oh. Etu azalea ase. Etu khan bi kiman? 250 azalea. Ekta de 250 na? Hoi, hoi. Wholesale, so wholesale di ase. Oh, pot logote na? Hoi, etu notun khulise yate. Yate notun khulise na? Etu black pine. Etu ki black pine? Black pine. Etu kiman? 400. Ha? 400. 400 ekta de? Oh, etu black pine ase koise, 400 ekta de. Aro etu khan bi bishi bhal bhal ase ai. Etu khan kiman? Etu 150. 150 ekta de? Camellia, 350. Ha? 350. Etu ki laga? Camellia. Camellia. Gas na? Pencil pine, lemon pine. Lemon pine ase. Aro etu? Camellia ase. Aro yate bi flower khan bishi bhal bhal ase, eh? Ahibi to, malik. Etu mascot laga osor te ase to. Apunar la dukan laga naam bi ekbar koi dibo. Dukan laga to etia to notun khulise na. Dukan to etia notun khulise, to naam to nai to. Naam to nai? Nai, etia ene khulise. Malik tu etu ase, ai? Tai para khula laga ase. Bishi bhal bhal ase, ai. Bishi bhal bhal flowers khan yate bikai ase de. Yate ahi kena lobe. No? Kali porsu ahibo de. Moi etia shopping toh khotom hoishe, khali saman ektai lua nai. Etu kota bacha nimite Cerelac etu hi bisari ase. Etu kote pabo na? Oh, Urban Oasis te jai sabo na ki? Ya, yate bi Cerelac toh nai toh. Ya, asha. Upai nai, dukan sob te bisari ase, hoilebi koti pa nai. Etu hi kini dise, kota bacha nimite mehin kuri kena bhat ke khilai dibole. Aro pusi khan nimite bi etu khan kini dise. To aji nimite to imani hobo. Moi la video tu yate end kuribo. Thank you for watching. See you in the next vlog.